Үөһэ Бүлүү улууһун Нам нэһилиэгэр орто оскуола саҥа дьиэтин бастакы сваятын үөрүүлээх быһыыга түһэрдилэр. Салгыы биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт. Үөһээ Бүлүү улууһун биир саамай улахан Нам нэһилиэгин үөрэҕириитин историята 1929 үөрэх сылларыгар нэһилиэк бастакы учуутала Егор Константинов бэйэтин дьиэтигэр биир группалаах 42 үөрэнээччигэ чаһаны оскуола арыйбытыттан саҕаланар. Күн бүгүн 219 үөрэнээччилээх республикаҕа биир бастыҥ агро хайысхалаах оскуола 1969 сыллаахха туттуллубут дьиэтин спортзала сууллан, саҥаттан тутуллан, корпуһун аҥаара умайан, хаарбах туруктаах турар. Нам нэһилиэгин орто оскуолата саҥалыы көрүүлээх толору хааччылыылаах икки этээстээх саҥа таас дьиэтэ тутулларыгар бастакы олук уурулларын аҥардас олохтоох нэһилиэнньэлэрэ буолбакка, бүтүн улуус кэтэспит долгутуулаах түгэнэ буолла. Нам нэһилиэгэ өр сылларга элбэхтик туруорсубут туруорсуута саҥа туолла бу саҥа туолан эрэр. Республика үрдүкү салалтатын кытта күүскэ үлэспитин түмүгэр бу саҥа тутуу саҕаланан эрэр школа тутуута. Оҕолор билиилэрин хаҥатар үлэлэригэр бэриниилээх учууталлар 219 үөрэнээччигэ бу дьоҕус оскуолаҕа сөптөөх условияны тэрийэллэр. Ол курдук Любовь Николаевна үөрэммит оскуолатыгар үлэлээбитэ быйыл төрдүөн сыла. Хибилиҥҥи кэмҥэ сөптөөх түк үлэлии-хамсыы олоробут. Ол туоһутунан холобура бу Дьокуускайга буолан ааспыт үлэлээ күн түмүгэ таххабыта. Макаренко международный конкурска үһүс миэстэни ылбыппыт буолар. Онон оттон киһи оскуола хайдах үлэлии олорорун итинтэн түмүк таһаарар буоллаа дии. Үөрэх кыһата 2017 сыл 25 үбүлүөйдээх Манчаары ньууларын көрсө ис-тас үлэтэ түмүктэнэн үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттиир киэҥ-куоҥ сырдык оскуолаҕа үөрэнээччилэр үөрэххэ талаһыылара өссө улаатан, ситиһиилэрэ үксүүрэ саарбаҕа суох. Евгений Тритонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.